Kabama masuna. Kabama mutu masuna yung sudi. Nengkham shawe pishai rekha keboni munaja nukhungno Nengkham shawe pishai rekha keboni munaja nukhungno chati Nengkham shawi manjulir kha keboni jozak langmano Pulang korbuk teskar no hambai sam ningke pol oro asuk koyekdin chubai tongmani bagai tini ang korbuk auto syndicate ningai haimana paikaro hai bono nukha nugui nya mane bini ri kam tung kam kaham kore ni bagai ang je mansak tini korbuk auto syndicate nitui bono suba paika pen da gonjira ruine ani nahan mungkha mahaino kaisa borok saya chu yang tongna jagao song jota palke je tongnai borok tini bukung bara jota suba khangke jota sanai tam barang sachung ya ang sachung suma ma bung ya jota pal suba khangke bor butik sale shanti manai abono nai na ang khai isa je mansak tini sendegar hoje suba phaimani ta to 14 tarik September 2024 Korbuk Place Club no bo ang khai nu phaimani dalai kosto khan tongu tongu borok joto borok je mansak borok no suba kha sanai tamke borok bo ase kosto khe tui kere hor kere kosto kha tongnai tongmani sunani janani jaga kosto kha tongnai tongmani ang nugui ang saimangka je nugnai bo saimanai je nuge to bo saimangla abon bagai jotono palke lukurok suba khangke tak chini takuk okra birmoni tirpura nobo dati dati kunani bagai tini duzar bo phaijak duzar phaibona tini sokai malia wati phaimani karono odego bathaka khana phainai Acha nin sinimum ani sinimum ke nagmani deborma ang korbuni auto syndicate ni ang kaisa auto chalonai auto driver